Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi en beca beci zoruri hóbor báin, hás gorí Iranor. Toi ekku fúañti lagatar mazé 15 wán foijjonto alok alok zagar mazé hamla goijjé báin. Nam indi onoráre duwá video upload gorí félaiyi, onorá in duwá video saiba báin. Cúndor gorí ere bekkín añí hoi félaiyi, ere zedún hóbor asé báin, hamlar video ókkol bekkín dehái félaiyi, ziba 6tar fore video upload goijjí bá, video só bekkín deháiye. Toi hás gorí ere 15 wán alok alok zagat zin hamla goijjé, hoi in óilde Israel, Saudi Arab, mani Amerikar giyar mazé hamla goijjé, ba Dubai, Qatar, Kuwait, Jordan, Iraq, Bahrain, Oman, Syria, Cyprus, Fransor ze military giya asé, in ar Italy. Buijjó né? Inor mazé hamla goijjé gorí hoiba. Hás gorí ere United Kingdom, giya, ki hoó, British, Britishor Cyprus zin asé, ar Britishor zin ki ókkol asé, ba military base ókkol asé Cyprusor mazé, Diego Garcia mazé, inor uore hamla goijjé báin. Italyr zin asé, inor uore hamla goijjé hoi roiben. Alok alok 15 wán zagar mazé hamla goijjé. Israel só Cyprus, Israelor cross gorí Cyprus dec asé báin. Iyanor uore illa, giyar ziyan military giya asé, iyan drone loi hamla goijjé báin. Honnánot Cyprusor mazé giya Britishor military base asé, iyanor uore báin hamla óiye. Iran hamla goijjé. 24 zontar bútore goijjé de báin. Ei 24 zontar bútore goijjé de. Buijjó né báin, hamla beca beci goijjé. Beca beci hamla goijjé. Hamlar video hoi, video deháibar nai. Añí hon hon zagat mazé hamla goijjé hoiyum. Irane ki ki luksan goijjé, dawa goijjé, inor baboti hoiyum báin, hás gorí ere. Video zin asé bekkín dehái félai añí video mazé, onora video sai fariba. Yar age báin, zedún óiye hamla, amra bekkín dehái félai, hamla ókkol zin goijjé. Toi báin, hás gorí ere IRGC ziba commander onora dekór, iba torfóttu elan goijjé de. Illa Kuwaitor mazé illa hamla goijjé, Iranor mazé dawa goijjé de. Direct officially video loi dawa goijjé de, officially video loi dawa goijjé de. Endilla Kuwaitor uore hamla goijjé hoiyére, mani sis bis ókkolor uore hamla goijjé hoiyére dawa goijjé. Tobe hás gorí hamla goijjé de, onora zaga hoi félaiyi, zagar hotá hon ar hoó no forer. Amerikar sis bis zin asé, Arob decor mazé inor uore hamla goijjé, inor uore dawa goijjé. Tobe Amerikar base ókkol zin asé, buijjó né báin, inor uore hamla goijjé. Abraham Lincoln, Amerikar sobse dhoóñr aircraft carrier Abraham Lincoln báin, ziyan asé, iyanor uore hamla goijjé hoiyére Iranor ze IRGC r onora ziba dekór spokesperson, báin, ibar torfóttu nize baze muke hoiyé báin, video, mane video download no gorí de, download no óiye de, no gorí de, no óiye de dehái faittam. Tobe báin, report, onora video ibari, onora dekór de video screenshot. Buijjó né, toi baade Abraham Lincoln or uore sairgúa missile or hamla goijjé hoiyére nize baze dawa goijjé. Añí onorare foila cúrur video fuañitta 4ta fore ziba video upload goijjí, ibá hoiyé báin Abraham Lincoln or uore hamla goijjé, Amerikaye inkar goijjé. Onora video zai saile onora dekíba. Buijjó né, dawa goijjé. Yar baade báin, endilla Iranor hamlar zoriya 560 zon foijjonto, mani Amerikar soldier mara giyé, beca beci gáil óiye hoiyére báin Irane dawa goijjé 560 zon. Ere 3000, 4000 hoi dawa goré báin. Irane ze hamla goijjé te hoódde 560 zon. Onora bor maincé Rohingya hodún dawa goré de hoódde 3000 ba 4000 óibo. Buijjó né báin, 560 zon ítara dawa goijjé. Tobe báin kintu Amerikaye onorare foila hóbor ma hoiyé tin zon mara, mani loi sair zon gáil óiye báin. Hás gorí onora arekkán report sai, iyanor mazé dehá giyé de, Kuwaitot hamla goronor zoriya Amerikar ze military force ókkol mara giyé báin, inore Amerikar mazé transfer loi giyé de, onora só plane loi transfer goijjé de mara giyé. Kintu báin Amerikaye sirif tin zonottún, tin zon mara giyé, fañs zon gáil óiye dawa goijjé de báin. Irane ki goijjé, officially elan ma hoiyé de 560 zon foijjonto mara giyé. Ar beca beci gáil óiye, en hoiyére báin, beca beci gáil óiye, en hoiyére báin, gáil hozon óiye, iyan report dóri no hoó, beca beci gáil óiye, en hoiyére báin, Iranor torfóttu officially record dawa goijjé, hono bilkul jhut nai, nizor muke dawa goijjé de báin. Iyanore jhut hoó dile onora jhut hoi fariba de. Report iyan jhut hoi no fare, kiyólla hoile nizor muke hoiyé de hotá IRGC r torfóttu. Buijjó né báin? Ere 3000, 4000, onora zin hoi maincóre fol banai félaiyo, misa hóbor no ekka, onora illa bout maincé onora no, onora to alhamdulillah ar video só dile onora to kengori misa hotá hoiba, kengori bekar hóbor hoiba. Buijjó né báin, hodún AI video sai sai, bade muke muke fúni, bura manúic to muza likká maijjé, fúni mikká maijjé, fosí mikká fúni, gofi boi táke de. Buijjó né? Toi illa tolla 560 zon officially elan goijjé báin. Toi báin, Iranor hamla goijjé de report asé, onora hoiyum. Toi báin, hás gorí onora Cyprus ziyan asé, onora karo confirm gorí balla buli re, onora só report mazé Cyprus ziyan asé, Lebanonor dókule báin, diya uggúa só, Turkir loi baziya Cyprus. Onora buzón asé, tobe zaga iyanor mazé Amerikar base asé né nai hoi no fari, kintu Britishor base asé. Diego Garcia mazé base asé, kintu buijjó né báin, Diego Garcia ma hamla no goré. Toi báin, sobse beci dhoóñr hóbor báin, sobse beci dhoóñr hóbor báin, Lebanonottún hamla goijjé báin. Rocket launch goijjé from Lebanon. Engori hoi báin, Israelor ikká Lebanonor kintu Hezbollah group e rocket ókkol launch goijjé Israelor ikká. Onora dekkó né báin, ere rocket dehá zar uore di. Hezbollah group e active ói giyé báin, Hezbollah group e hamla gora cúru gorí diyé Israelor uore. Onora report, onora video só, report só, faltu report no báin. Sobut dahá zar. Samne Hezbollah guruf hamla gora cúru goijjé Iranor uore. Toi báin, hás gorí Iranor uore hamla goijjé báin, Iranor rajdánir mazé beca beci hamla goijjé, beca beci hamla goijjé, din rait rait bór Iran hamla gorí baade báin, Iranor uore beca beci hamla goijjé, hamla aijjó foijjonto gorát asé Iranor rajdánir mazé báin. Hamla aijjó foijjonto gorát asé hoçé Iranor rajdánir mazé báin, kintu illa zaga zaga hamla gorí hás gorí ore IRIB news banade, hóbor banade ziyán ki asé báin, gór asé báin, building asé, hóbor banade office, yíanor uore hamla goijjé báin. Onora report ekkán soó. IRIB. Ibar report añí onorare bout dahái de asé. Channel. Buijjó né bái, añí dhoóñr channel to, inot to office asé bá. Añárar de hono añárat banade hóbor no ói. Buijjó né? Toi ítara to ki asé bái, office asé. Dhoóñr office. Office or uore hamla goijjé bái, IRIB news bana, hóbor banade, ziyán office asé, gór asé, building asé, yíanor uore bái hamla goijjé bái. Mane Iranor rajdánir mazé beca beci hamla ókkol aijjó foijjonto gorát asé. Toi ita bái total manúic ókkol yar age zin mara giyé nai, onora foila cúrur video ma hoiyé, onora video uggúa duwá iba dóri dóri onora to tinnúa video. Onora sirif iba dekíle mottor ar hóbor no hoó de fela, bout maincé endilla kiyal dabi kiyal nai, video uggúa tuli to, noile beci duwá tuli, ar tinnúa to somoi zaibo, onora hádde bekkún uggúa ulthai boi tákiba. Tóile onora añí video tinnúa tuli diyum, bar bari onora yad gorí añí video ar duwá tuli félai, onora ín hámaka saibolla buli. Toi báin, hás gorí beca beci dhoóñr ar zoruri hóbor báin, hás gorí onora sóbi loi, sóbi sódde añára buzí faro báin. Iranor Supreme, sorry, Iranor ziba foreign minister asé, iba loi re, ziba Omanor foreign minister asé, iba hotá hoiyé, en hoiyér báin, Omanor foreign minister ziba asé, ibar torfóttu hoiyé de Iran hotá hoibolla razi asé, Iran deal goríbolla buli razi asé. En hoiyér báin, hóbor ekkán muúntu soili din lokka giyé. Toi báin, kessú report ókkol hoó de misá en hoitó sar kiyólla báin, en time mazé yar agottú báin onorar hóbor cúru gó ma hoiyé, ziba Iranor foreign minister asé, iba hoó de añárattu honó rasta nai. Añárattu zin zagói foijjé, ín giyé goi, añárattu ar honó zaibar nai. Añára ar kessú no sai. Añára sirif ki goijjum de, hamla goijjum de. Buijjó né báin? Iranor ziba Ali Larijani asé, foreign minister asé, tará báin saf saf juab di félaiye. Añára añí foila video dahái félaiyi, report ín haçi di félaiyi, video banai félaiyi, yíanolla buli. Añára Amerika, añára Arob dec ókkolor hamla goittó no sai, kintu Amerikar zin base ókkol asé, ín Arobor no, ín óilde Amerikar, ín Amerikar meçi, ín Arobor meçi no. Toi báin, Iranor torfóttu direct ki hoi fare no báin? Añára hottún foijjonto Arob dec ókkolor uore hamla goijjum, zettún foijjonto Amerikaye military base ín bon gorí no fela, bon gorí loi no zagói, ettún foijjonto añára hamla gorát tákiyum. En hoiyóre báin, illa Iranor torfóttu hoiyé. Iranor torfóttu direct endilla hoiyé, ettún foijjonto añára hamla gorát tákiyum. En hoiyóre báin, Iranor torfóttu juab diyé. Irane hoó de añárattu eçé ar kessú nai. Añárattu ar kessú nai, añárattu zaibolla ar kessú nai. Ar fúttu to baiccá ókkol asé, dhoóñr dhoóñr baiccá ókkol asé, ítara moribar dhor asé. Irane hoó de añárattu ínor dhor nai, añárar supreme leader mori giyói. Añárattu ar honnúa moribo, honnúa no moribo, añárar dhor nai. Añárar hamla ódin añárar honó sain no goré, añára sirif juab dim de, añára hamla ók añárar uore, kintu añára selan nam nem, añára juab diyat tákiyum, en gorí hoiyé Iranor torfóttu. Buijjó né? Beci zoruri hóbor báin yián, yián beci bútoror hóbor, yián muúntu report aní no farir báin, yián mane honó hóbor sóiyi no, yián no. Bilkul no. Yián hóbor bekkín bái muúntu aiccé de hóbor. Amerikaye nize baze hoó de, Amerikaye Donald Trump e Iran hoó de surrender óibolla sar, hátiyar félaibolla sar. Há, endilla onora foila video ma hoiyé. Buijjó né? Kintu ere hamla gorale dahá za de ki surrender, surrender óile hátiyar félai de surrender óibolla sar dile endilla eggúa hamla gore niki? Hé? Endilla hamla honóttu no, ekkena surrender óde maincé endilla hamla goribo, bilkul no goribo. Ín óilde fake. Amerikaye yián buzaito sar de. Mane ar hamlar zoriya supreme leader mori giyói, Iran regime ziba asé íba céñc ói zaibogói. Baade beca beci giya ókkol surrender óibolla sar. Mane ítar hamla ziba asé, íba hamla goijjé íba kamiyab óiye en hoito sar de. Mane ítar hamla ziba goijjé íba kamiyab óiye. Yián buzaibolla buliyóre Amerikar Donald Trump ziba asé, ítar nizor muke misá hotá hoó cúru goijjé de. Kiyólla en hoilé Amerikar besor uore hamla gora, baade Strait of Hormuz, ze giya ókkol jahaz ókkol asé, inor uore hamla gora, telor tanker ókkolor uore hamla gora. Tobe Irane bon no gore, barai diyé de. Foila to tinnán report diyé, añára sairgán report aiccé. Arekkán oil tanker entu illa Strait of Hormuz Iran basé ziyán asé, ambai zadde hamla goijjé bái. Sirif kiyólla hamla goijjé de, oil tanker uore hamla goijjé de. Dubair ziín doijjat main illa thong bañdí diya, dhoóñr gura factory dóilla gori thong bañdí tel tulé diya, onora buzó no dekkó tákiba. Góror dóilla gori doriyar mazé bana de. Inor uore hamla goijjé bái. Tel tulé de doriyattú illa giyar uore, telor giyar uore hamla gorí di félaiye bái. Dubair. Illa alok alok zaga mazé, ze zaga mazé, ze zaga mazé airport óite cúru gorí, telor bhandar óite cúru gorí, ze zaga mazé bái Amerika loi sodori milaiyóre sodori goredde asé, Amerika sodori ókkol asé, ín bekkúnore target gorí gorí hamla gorér Iran. Toi en video de, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video de tinnúa video upload goijjí, onora video tinnúa cúndor gorí saiba, onora tinnúa sodde de onora ar golibar hóbor kessú nai bái. Onora step by step Hóbor añí onarare bekkún hoi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Video share goriba, channel subscribe goriba, beci kóm comment goriba. Assalamu alaikum.